Täna suitsutame neid väikseid ahvenapunne siis, mis sai püütud siin mõned päevad tagasi, kui me Teedu ja Intsuga käisime ühe väikse järve peal kalal. Ja vaatame siis vahepeal, kuidas need ahvenad sealt järvest välja tulid. Ja siis paneme need siia ahju suitsuma. Nii, oleme siis natuke keeli jäänud siin. Siin on nii hull tee, et ei ole veel järveni jõudnud, aga küll varsti jõuame. Nüüd driftime edasi, saime auto liikuma. Oleme jälle kinni, selle eest me peame nüüd pärast nii palju kuradi augi ja ahvenet ja kõike muud pudru saama, et see seda vaeva ära tasuks. Nii, jõudsime lõpuks järve äärde. Esimene ahven on juba käes ka. Ja paneme selle unnaga sisse. Tule ülesse, hakkame vorsti grillima vahelduseks. Ahven ei taha rohkem võtta praegu, väike paus. Nii, nüüd meil grill käib siin vahepeal. Siis vist lähme järve peale tagasi ka veel korra proovima pärast. Siit sain natukene pässikud ka. Sealt järve pealt, kus me püüame, nägin, et siin on mingi pruun jonn ja võtsin siit mõned tükid omale tee jaoks kaasa koju. No nii, ja nüüd kõige suuremad kalamehed püüavad uus jauke teha. Vorsid on meil söödud, meel on meil hea, aga kala! Ei tea, kas veel saab. Algus oli palju toetav. Aga vaatame, millega õhtu lõpeb. Kunagi oli siin olnud palju augi. Ja igasugust muud kalaga. Täna oleme saanud ainult mingisugust ahvenat. Jälle ülitab ikka püüda veel midagi. Vaatame, kas õnnestub reis. Kuigi ilm... Toksib. Järelikult ilm muutus ja ahven lõpetas võtmise. Aga koht on õudsalt kena. Järv on tore. On ka unnad sees. Aga tundub, et augi. Siin järves enam ei ole ja elab ainult ahven. Aga kuna siin on ka nii uhkene nii öelda RMK ametlik lõkkeplats koos kõikide asjadega, siis arvatavalt on siin ka külalisi palju. Nii et, eks näeme. Aga huvitav koht tänaseks avastamiseks ikka peale pikki lumes kinni istumisi ja muid huvitavaid attraktsioone. Nii, ja nüüd klotsid sisse jälle ja
Väiksed on, aga pärast mõnus selle kõrvale närida. Ega see Eesti järve ahven ei kasvagi väga palju suuremaks, et mõnedes üksikutes järvedes ainult, enamas nad ongi niisugused pisikud. Ja siin on Rauno lükke, sest Rauno tahtis ka oma isiklik ahvenaid grillida. Võtsin korraks välja, et vaadata, mis nad siin teevad. Päris ilusad juba. Paneme veel tagasi, las sussuvad veel veits. Mis siit välja tuleb siis? Kaamera jupsib täna. Kogu aeg ajab fookusest välja. No vaadake vaid. Oi. Papustab. Nüüd lähme tuppa nägitsema.